Nabi jolo, dua tu wettu de nawedding yonroi mallemma. Nomoro siddi, ko melo tama wettu sempajang mangaribie. Nomoro dua, ko meloi tama wettu sempajang loroe. De nawedding mallemma ki, Pak. Mage, iyaro wettue narekko meloi tama wettu sempajang mangaribie, kira-kira 15 menit menuju salat maghrib, azan maghrib, iyaro wettue tattimpa itu pintunna ranaka. Makkeda to panritata, nigi-nigi tau lemma'i to matena tempona melo tama wettu sempajang mangaribie, pappada elona narekko nasoro lopi-lopimi to matena. Dengerai. Yang kedua, narekko melo tama sempajang loroe, kira-kira makkoronangi 15 menit, 10 menit sebelum sholat duhur. Magi tosi ero wettue, wettunna massompa ko punggawana iyaro makhluk tenritae. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil malikil haqqil mubin. Alladzi habana bil imani wal yaqin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi Sayyidina Muhammad. Amma ba'd. Sining ata mateppe'na Puang Allah Ta'ala engkae pada hadir, yang insya Allah kesemuanya dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, nafakketotoriki Puang Allah Ta'ala maddeppu-deppungeng ri lalenna iyewe masigitta. Mammuarei matti ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, nancaji laleng nafaddeppu-deppungeng tokki matti ri esso ri monrinna ri lalenna surugana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi Sayyidina Muhammad. Sidang jamaah yang sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyero idi rufa tauwe nafawarekkengekki Puang Allah Ta'ala riyasengnge umur. Engka maneng umur napinrengekki Puang Allah Ta'ala. Maddufa-rufammi. Engka tau malampe umur ifinrengengngi, engka to tau cinampemi kasi ifinrengengngi umur ko Puang Allah Ta'ala. Nafarellui fada rifahang makkeda iyaro umuru nafinrengengngekki Puang Allah Ta'ala ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala pasti akan dipertanggungjawabkan umur itu. Laitanai manekki umurutta. Mappammula ballegata, nakennani pakkutana. Nawerekki Puang Allah Ta'ala umur 80 taung, 100 taung. Yarega 50 taung, lekurangiwi umuru ballegetta, itulah yang akan kita pertanggungjawabkan di hari kemudian. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La tazulu qadama abdi yaumal qiyamah." Iyaro narekko esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, de'na iyakka ajeta selangkah demi selangkah. De'na ipalette ajeta sijongka tassijongkai, hatta yas'ala an arba'ah, gangka ritanetta eppai passaleng, salah satu passaleng engkae ritaneng iyanaritu an umrihi, ri tujunna umurutta. Aga itanengki ri tujunna umurutta? Fima afnahu, iyanaritu tigi monro ipakkeguna umurutta. Sehingga umurutta, Bu, dipertanggungjawabkan di hari kemudian. Itanai maneng. Alhamdulillah, kaki hadir ri lalenna iye wenniwe, kita safari tasbih, mabbere jamaki, mengkalingaki ceramah, pengajian agama, semua itu akan menjadi saksi di hari kemudian. Mancaji sabbi maneng ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Seddie dati wettutta, sijangnge wettutta, lai sidang maneng ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Narekko pegauki deceng, semua yang ada di sekitar kita akan menjadi saksi di hadapan Allah. De'gaga tau mulle massakkae ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Itulah pengadilan yang seadil-adilnya. Itaneki, hari ini aga mukokengi wettummu tette sikoe, liwa siko menne, liwa siko detik, semua akan dipertanggungjawabkan. Engkaki mattasabbe ri lalenna iyewe wettue, semua yang pakaian yang kita gunakan akan menjadi saksi di hadapan Allah. Jilbabta, Bu, akan menjadi saksi. Sajadah kita, Pak, akan menjadi saksi. Songkokta, Pak, akan menjadi saksi. Kendaraan yang kita gunakan sampai di tempat ini pun akan menjadi saksi. Setiap lingkaran perjalanan dari ban kendaraan kita akan menjadi saksi. Kerikil yang kita injak, Pak, akan menjadi saksi. Sandal yang kita gunakan, Bu, akan menjadi saksi. Semua akan menjadi saksi di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, aja gaga capa-capa iyaro wettunna makkada, "Ai, taro nappi gocca." Mancaji sussa itu ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Mancaji sussa. Nasaba de'gaga leppe pole ri pakkutanana malaika'e ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, engkaki safari tasbih. Kita berkumpul bersama dengan orang-orang yang dekat dengan Allah. Mega barakka nataro Allah Ta'ala ri lalenna masigie. Kamma na pengurus masigi tappa isodorkan, makkeda meloki lo massafari tasbih ko, tarima lalo, tarima lalo. Magi iyatu pabbere jama'e mega ladde barakka'na. Mega ladde barakka nataro Puang Allah Ta'ala. Iyatu narekko to mabbere jama, to mello doang ri munri purata massempajang, macilakaki, macilakaki narekko de'na tarima farello doatta. Kanya ko engka masigi melo naloi safari tasbih, wih, makessing ladde. Di situ penuh dengan berkah. Pole nangi umurutta yang akan dipertanggungjawabkan. Namaponco'mi je tu umurutta ini, umma'na Nabitta, maponco'mi. Aga naseng Nabitta, engngalanna iyaro umuru'na ummakku, engkami mabiasae ri antara 60-na gangka 70 taung. Itulah yang akan kita pertanggungjawabkan. Na pole nakkero umurutta, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, melomi ilisa. Iliseki, aga ilisekeng? Iyanaritu meloki pegau riasengnge amala. Aga riaseng amala? Yasengnge amala iyanaritu ipegau'i sidde jama-jamang, mattongeng-tongengki pegau'i iyaro jama-jamangnge. Yasengnge mattongeng-tongeng engka pania. Kita bersungguh-sungguh karena Allah. Nasaba narekko degaga nia' naripapole sedde pangkaukeng, buta itu asenna. Degaga sele'na. Meloki mite pentingna riasengnge nia'. Makkokkoe kita masih berada di dalam bulan Muharram. Iyaro bulan Muharram, uleng pertamata idi sellengnge. 12 uleng nawerekki Puang Allah Ta'ala. Inna iddatasy syuhuri indallahi isna asyar. Engka 12 uleng nawerekki Puang Allah Ta'ala. Iyaro 12 uleng tempona depa nancaji khalifah Pangulutta Umar, depa gaga riaseng taung ri lalenna agama sellengnge, depa gaga. Narekko engka kajajiang, iyaro riaseng, iyaro nanisbahkan makkeda taung, pada-padanna melona leiruntu Ka'bah. Riasengngi tahun gajah, nasaba engka pasukan pole Yaman melo ruttungngi Ka'bah. Tempona mate benena Nabitta riasengngi Amul Husni. Depa gaga tahun secara angka. Tempona mana Pangulutta Umar bin Khattab diangkat menjadi khalifah. Makkedai Pangulutta Umar bin Khattab, "We, maressa kapang narekko degaga tautta idi sellengnge." Akhirnya, nassamaturusi ri wettuero makkeda, iyaro kapang makanja iyabbilangi idi umma sellengnge, tempona mallekke dapureng Nabitta lao ri tana Madinah. Diputuskanlah makkeda, akkoniro mappammula mabbilang. Pakkutananasi, uleng siaga riala sebagai bulan pertama? Iyaro ulengnge, Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, dan seterusnya, 12 bulan itu massusungan mettoni. Massusungan, tetapi degaga riaseng makkeda iya bulan pertama. Iyamiro bawang petunjukna makkeda narekko purai Muharram, Safar itu, narekko purai Ramadan, Syawal itu, naekiya degaga makkeda iya uleng pertama. Rapa tauwe, Pak, makkeda tegana riala bulan pertama. Engkana pendapat pertama yang keluar, makkeda makanjai kapang narekko uleng mammulangnge, iyanaritu bulan Rajab. Magi na bulan Rajab? Nasaba akkero ipaturung parentana sempajangnge. Engka si mette makkeda de kapang nasisumpung. Iyaro nangnge le bicarae allekka dapurenna Nabitta. Magi na lette lokko parentana sempajangnge, de nasisumpung ko makkoi. Engka si parenta, engka si usulan yang kedua. Narekko makketu makanja kapang narekko iyaro yabbilangi bulan pertama, iyanaritu tempona Nabitta mallekka dapura pole ri tana Makkah lao ri Madinah. Mega sahabat sicocok makkeda iyanatu makanja. Siaga Nabitta nalekka dapureng? Itu terjadi pada bulan Rabiul Awal. Jadi, iyaro Nabitta nalekka dapura nalettu ri tana Madinah, itu terjadi pada bulan Rabiul Awal. Akhirnya, mega sahabat makkeda makanja narekko bulan Rabiul Awal ni. Nasaba akkero wettu nalekka dapura Nabitta, 28 Rabiul Awal nattama Nabitta ri kota Madinah. Engka si sahabat tambai, makanja tongenni narekko Rabiul Awal ni nasaba akkotero ijajiang Nabitta. Hampir ini yang dijadikan sebagai bulan pertama. Tetapi engka sahabatna Nabitta. Pangulute, salah satu di antaranya adalah Pangulutta Ali bin Abi Thalib yang menggantikan Rasulullah berbaring di tempat tidurnya ketika dikelilingi oleh kaum kafir Quraisy. Makkeda Nabitta, "Eh Ali, selleka liu akko rusbaku, meloka iya lao hijrah." Sellei ko Pangulutta Ali. Berangkat Rasulullah. Makkeda iyaro nangnge pendapat yang ketiga. Makkeda tongengngi tu Nabitta nasalai bolana, kemudian sampai di Makkah pada bulan Rabiul Awal. Neke iyaro Nabitta pura mettoni tu naniakeng meloe mallekke dapureng, itu terjadi pada bulan Muharram. Muharram mopi Nabitta nania makkeda meloi mallekke dapureng lao ri tana Madinah. Bulan Rabiul Awal mani napakajajiangngi makkeda mallekke dapureng tongenni Nabitta lao Madinah. Akhirnya nassamaturusi sahabae makkeda iyaro yalai sebagai bulan pertama, iyanaritu bulan Muharram. Jadi penting ladde pale yasengnge nia. Makkeda Nabitta, "Niatul mu'mini khairu min amali." Iyetu niatna to mateppe'e lebbi matanrei onronna naiya pangkaukenna. Pakanjaki niatta ko engkai jama. Meloki nangnge lo massafari tasbih. Tappa engka halangatta misalnya, napurani nia melo jokka, tette'i engka appalang ilolong. Saba engka toji tu tau yobbi, "Lo massafari baja." Saya dewa, dewa lah. Akkeda moki jolo, insya Allah. Engka moki lolongeng. Assibalikenna, narekko engka tau pegau siddi jama-jamanna degaga niatna, deni yabbilangi ri lalenna agamata. To majjenne. Na de to niat, de na essa jenneta. To massempajang, de nengka to niat, de na essa sempajatta. Tellau aji, Bu, tellau umrah, Pak, na de nengka to niat, de na essa pakkasiwiatta. Pentingna riasengnge niat. De niat bilang mandi wajibki, de nengka to niat. Namo wekka telluki pellu ko kollangnge. Narekko de nengka to niat, de niat bilangi pakkasiwiang jama-jamatta. Pentingna ro riasengnge niat. Na iyaro nangnge riasengnge amala, yakkata-kataipa bettuanna, engkapa niat pegau'i. To massempajang engkapa niat, to massekke engkapa niat, to mappuasa engkapa niat. Maka agi-agi rijama pakanjaki niatta, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Tungke-tungke jama-jamangnge taggattungngi ko niae, na agi-agi naniakeng rupa tauwe pasti nalolongeng. Selanjutnya, iyasiro nangnge riasengnge amala, amala e tabbagi duai. Engka riaseng al-amalul adi. Yasengnge amal adi, iyanaritu amala akkomi bawang lino ilolongeng manfaatna. Pakkuni pemeng. Engka tu pangkaukeng ijama, Bu, akkomi bawang lino ilolongeng manfaatna. Degaga esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, yasengngi amal adi. Contoh, to manre. Itu adalah fitrah kita sebagai manusia, narekko manreki, mawataki. Iyanaro riaseng amal adi, to matinro. Aja mugaga matinro ko maccarama tapi. To matinro. Akkomi to lino ilolongeng. Minungki, akkomi lino ilolongeng. Itulah yang disebut dengan amal adi. Yang kedua, amal saleh. Yasengnge amal saleh ilolongengngi ko lino, ilolongeng to ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. lino, le runtu to ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Iyanaro riaseng amal saleh. Na iyawe amal saleh, engka tu nengka sewwa wettu iyaro riasengnge amal adi. Ko sempajangnge bicara, tette mettoni lino ahera. Puasae bicara, tette lino ahera. Hajjie bicara, lino ahera. Nekia engka nengka iyaro riasengnge amal adi. Akko minangnge lino ilolongeng faedana, engka nengka naberubah menjadi amal saleh. Akko lino iruntu toi ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Uppanna iyaro. Narekko iyaro jama-jama rijamae, le pammulaiwi nasaba parello doang. Iyatu agamata sukku. Sukku agamata idi agama sellengnge nasaba sininna pangkaukengnge engka maneng parello doanna. Meloki messu ri bolata engka parello doanna. Meloki tama masigie engka parello doanna. Messuki masigie engka parello doanna. Tamaki pasae engka parello doanna. Tamaki WC-we, messuki WC-we engka maneng parello doanna. Nigi-nigi tau bacai parello doanna nainappa nabaca seddie jama-jamang, maka iyaro anu najamae berubah menjadi amal saleh. Manreki. Narekko de' tabacai parello doanna, de' gaga rilolongeng ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Tapi ibacai parello doanna, ilolongengngi ko lino, ilolongeng toi ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Aga pasi parello doanna ko to manre? Allahumma barik lana. Ya, napala maneng modi. Puasa ni de' napalai makkeda padisi mattika. Eh, Puang, pabbarakkakekka anu wanrewe. Nennia pabelaika pole ri afinna ranaka. Wih, makanja ladde. Nigi-nigi tau baca parello doanna nainappa najama seddi jama-jamang. Ri munrinna iyaro jama-jamang napigau mancajiwi amal saleh. Messoki ko lino. Magalani pemeng majjama. Ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, lelolongengngi appalanna narekko ibaca parello doanna. Jaji aja tacapa-capa iyaro wijatta, tasuroi makkeda, "Ello doakki jolo nainappa." Sarekkuammi macce manekki sekeluarga mello doang, melolongeng to appalanna ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Apalagi iyewe doa sebelum makan, we, malamung ladde pabbettuanna. Allahumma barik lana, mammuare napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Semua yang kita makan, semua yang kita minum, melloki ko Puang Allah Ta'ala, mammuare nabarakka. Ko mabbarakkai, magalakki pemeng, magalakki massempajang. Magalakki majjama sapparengngi dalle, wija-wijatta, beneta, dan lain sebagainya. Mabbarakkai mancaji sehat ilanro aleta. Iyaro riello ko Puang Allah Ta'ala. Allahumma barik lana. Mapeddi ulutta natuli manre to bembe. Baca toi jolo parello doanna, attappa makkonyo. Marellauki ko apa barakkai. Yang kedua, yellau ko Puang Allah Ta'ala, pabelaika pole ri afinna ranaka. Magi na marellauki ko Puang Allah Ta'ala, naipabelaiki pole ri afinna ranaka. Ipahang itu, makkeda tungke-tungke juku mubba'e pole ri anu harangnge, degaga hancur isangadinna afinna ranaka. Bettuanna ada marelloki ko Puang Allah Ta'ala, taddampeika Puang, engkamma na tania anu mapaccing, engkamma na anre tania anu mapaccing, tania anu hallala, melo wanre, taddampeika Puang, aja tapattamai ri lalenna lanro aleku. Iyanaro gunana to mello doang, e Puang, pabelaika pole ri afinna ranaka. Nasaba de narisseng makkeda mapaccing maneng moga tu. Makanya kita meminta, e Puang, pabelaika pole ri afinna ranaka, engkamma na kasi tania anu mapaccing tama ri lalenna lanro aleku, narekko tania manu mapaccing, e Puang, aja mettona tapattama ri lalenna lanro aleku. Maka terkadang ada orang ri lalenna tigeronna, engkani ri lalenna timunna. Wih, tappa mure tallitta. De' nakkelorengngi Puang Allah Ta'ala tama nasaba anu macarepa. Itulah pentingnya kita membaca doa sebelum makan. Nasaba iyaro riasengnge anu mafaccing mega, anu macarepa mega rupanna. Engka gaga macarepa, bendana macarepa. Daging asue, daging bawie, bendana metto macarepa. Namuage gokeng tette macarepa. Yang kedua, engka gaga macarepa, salani gau-gauna nasabari na macarepa. Agere manukki, yallupai mabbismillah. Macarepa dewa dianre. Yang ketiga, engka to aga-aga de nawedding dianre, mabbismillah digere manue. Magi na de nawedding dianre? Manukna bali bolana minnau nappa nagere. Minnaui, mappagafani. Jaji mega tu passabareng. Aja makkeda siddi bawang yassabang, nassabang riasengnge macarepa, kata mega, engka bendana, engka sala gau-gauna nassabang na de nawedding dianre. Yarega anunna mi bali bolae mennau nappa nala, na melo de nawedding, de nawedding. Iyanaro melo maneng yellau ko Puang Allah Ta'ala. Eh, Puang, pabelaika pole ri afinna neraka. Balisu. Makkeda iyaro nangnge riasengnge pakkasiwiang amal, narekko ipammulai nasaba parello doang, mancaji pakkasiwiangngi, mancaji amala saleh. Tetapi, de'tu naiya manenna sumpung lolota napala maneng parello doangngi. Ko pasae, Bu? Ko loki pasae, tau laga parello doanna? Urasa matanre 10% mapalai pewe. Padahal narekko tamaki pasae, Bu, ibaca parello doanna nainappa tama pasae, setiap langkah kita akan menjadi ibadah. Akka ajeta mancaji pakkasiwiangngi, sio-sio limatta mancaji pakkasiwiangngi. Setiap kita menjadi, setiap kita transaksi, saling tawar-menawar, suara kita akan menjadi zikir dene sedding. Narekko ibaca parello doanna. Loki galungnge, Pak, maggalungki, kita mengangkat cangkul akan bernilai zikir ketika kita membaca zikir baru keluar rumah, mancaji zikir manengngi. Tapi pakkutanana, Ustaz, ini yang pelama parello doanna. Aga pappalalona Nabitta? Pappalalona Nabitta makkeda, narekko de' mapalai parello doanna, fakul bismillahirrahmanirrahim. Narekko engka tau de' napalai parello doanna, iyaro jama-jama meloe najama, fakul bismillahirrahmanirrahim. Abbismillah ki nappa tajama itu jama-jama. Mancaji maneng pakkasiwiang ri munrinna. Tetapi namo wekka siratu mabbismillah ki narekko anu sala jama, de' nancaji pakkasiwiang. Manu nennong nangnge melo nagere. Namo wekka siratu mabbismillah, de' to nancaji mapaccing ri munrinna. Sining tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku engka hadir. Jaji pabbiasa mabbismillah, Puang. Meloki mabbette bale, abbismillah ki. Meloki massessa, abbismillah ki. Aja mi gaga melo maggosip, mabbismillah jolo. Jadi bismillah, kasi carita baru kande. De' nattama ko makkoi. Tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku engka hadir. Topa karena tamisa. Tambahin nih. 10 menit lagi. Tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku engka hadir. Jadi iyaro nangi umurutta natanaikekki tu Puang Allah Ta'ala. Caritangekki siddi carita. Engka siddi orowane pakkia kuburu. Iye pakkia kuburu e, maderri tu engka riengkalinga makkeda, ko purani ikia kuburu e, de'na nawedding salai. Ya. Makko mato karo. Makkeda pura mangaribi, melo ilemme iyaro to matewe. Nakia. Pura nakia. Woi, engka informasi berubah. Makkeda elepi melo ilemme. Elepi melo, pura apa nikia? Pura apa nikia? Parengngerangi jolo, dua tu wettu de nawedding yonroi mallemma. Nomoro siddi, ko melo tama wettu sempajang mangaribi. Nomoro dua, ko melo i tama wettu sempajang loroe. De nawedding mallemma ki, Pak. Magi? Iyaro wettue narekko melo i tama wettu sempajang mangaribi, kira-kira 15 menit menuju salat maghrib, azan maghrib, iyaro wettue tattimpa itu pintunna ranaka. Makkeda to panritata, nigi-nigi tau lemma i to matena tempona melo tama wettu sempajang mangaribi, pappada elona narekko nasoro lopi-lopi mi to matena. Dengerai. Yang kedua, narekko melo tama sempajang loroe. Kira-kira makkaronangi 15 menit, 10 menit sebelum sholat duhur. Magi tosi ero wettue, wettunna massompa ko punggawana iyero makhluk tenritae. Ya, jadi wettunna ero massompa, apa itu makkeda to riolota ko riolo, mattaneki pa riolo, majjamaki riolo, ena lesanna essoe, tengassona, istirahat, istirahat. Magi wettunna iyatu massompa ko punggawana. Terutama narekko melo tama sempajang mangaribi, aja tallemma. Purapi massempajang mangaribi. Iya nange lapakkia kuburu. Nakia kuburu e sebelum maghrib, harapanna melo ilemma to matewe nappa mangaribi. Ternyata itunda. Yetu pendapat makkada de nawedding isalai kuburu'e narekko purai kia, detto gaga pongenna ko agama itu, detto gaga. Apalagi toli monroi koro kuburu'e nappa de nalo massempajang, de nalo majjuma, lebih salah itu. Detto gaga ko agamata makkada de nawedding isalai, salai mui. Salai mui. Iya nangnge loko pakkia kuburu. Wenni, madde maneng sibalu. Ko iya, namo iya lari tok mapi. Salai maneng ko sibanna, onro tarruna ye, onro tarruna ye. Liwui koro yawa. Liwui koro yawa. Matinro. Matinro. Tempona matinro, Pak, Bu, lepitaiyangngi ko Puang Allah Ta'ala, ifannippiwi. Seakan-akan betul dia sudah meninggal. Tempona ipannippi, matinro ro ipannippi, itanai ko Mungkar dan Nakir. Itanai ko Mungkar dan Nakir. Tania iyaro pakkutanana makkada man rabbuka, tania. Man nabiyyuka, tania. Makkeda pakkutanana Mungkar dan Nakir, aga jama-jamammu? Makkeda iyaro nangnge lappo pakkia kuburu, pakkia kuburu, ma. Makkeda iyaro malaika'e ri laleng tinrona ro, agana amala'mu mupassadia narekko baja singadie tama tongenno ri lalenna kuburue? Makkeda iyaro lappo pakkia kuburu, de gaga sangadinna iye bawang appalakku, iye bawang decengku ukiarengngi kuburu'na tauwe. Makkeda malaika'e, de massempajang. De. Iya nangnge loko malaika, napodangngi iyaro nangnge loto ipannippi, makkeda, pakanjaki. Mancaji pakkitammu ita manengngi kuburu i sekitarmu. Giling maneng ko mitai. Tempona nangnge giling maneng mitai iyero tau matewe, tetangga-tetangga kuburnya, engka nanita we makanja ladde onronna. Engka to maja onronna, engka to tau toli tunumi. Pita manenni koro bali kuburuna ro. Makkutani iyero nangnge lapong to mate, iyero nangnge tau ipanippie. Magi na makanja iyero, magi na maja onronna iyero, magi na toli ricalla iyero. Aga pappebalinna iyero nangnge lapong malaikat yang memberikan pertanyaan kepada penggali kubur ini, makkedai, iyenaro perumpamaanna tauwe ri lalenna kuburu'e. Engka tau makanja onronna nasaba mega amala pura nafassadia. Engka tau maja onronna nasaba cedde'mi kasi amala'na. Engka to tau icalla matteru nasaba de' metto gaga amala pura nafassadia. Paseddingngi ri ele'e. Ele'e mi pasedding. Nukkai matanna, ternyata dia tertidur di dalam kuburan itu. Motoi, motoi. Lari. Matteru batu masih. Ele, ele, ele. Tanya sudah. Ele. Apa dia jadi itu napakeang ini? Matteru batu. Takkappo tau. Nappanna ujaneng itu, lapakki kubur, nappanna tau masigi. Tanai, magi nappa mulomba, ele ni, de na naseng pajassu te ele ni, magi nappa bang. Nacarita ni, pura ka ipannippi. Matinro ka ku kuburue. Nacarita maneng ni pakkampongnge. Iyanangnge lapong pakkia kuburu mappammula iyaro wettue mancaji lise masigi. Nasaba purai ipitakko Puang Allah Ta'ala, ipitakko malaika ri laleng nippinna. Dena napaja simata lao masigie, alena najibba. Mari mi natania alena mancaji imang. Nasaba iyaro imangnge engka to tu aturanna. Aturanna imangnge nomoro siddi matanrewe bacana, makanjai sipa'na, namo matanre bacana ko majai sipa'na aja malengnga. Matanre bacana napabbelleang. De'na wajib alai imang itu. Yang kedua, sara'na imangnge adele'i. Ko engka imang de' naadele, aja male imang. De'na wedding. Engka tu hadisna Nabitta makkeda, palamperi katobbae poncokiwi sempajang berejamae. Dalam hadis ini ada sedikit penjelasan makkeda, itu melambangkan adil. Ko tania tau adil, dewa diareng imang. Parellu to ipahang ero. Sangana je. Padahal itu je naseng imangnge teddeng-teddeng. Di Belawa, Pak, 45 masigi lo jampai. Masalahna, cedde-cedde tedde simanna. Ka magi je tu no tadi tedde imammu. Mupagaji moga je tu imammu. Pakkato masigi kue, de napagaji imanna. Pagaji ni daripada pegawai. Tanna de nasalai masigi. Aja na yassioreng tauwe, nainappa de naipatuku. Ero imangnge penting ladde. Tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku engka hadir. Selanjutnya, makkada iyaro nangnge umurutta nafinrangengki Puang Allah Ta'ala akan dimintai pertanggungjawaban. Pertanyaan pertama yang akan diberikan kepada kita ri tujunna umurutta, makkada ipake mogaro umurutta massempajang. Aja akkammana malampe umurutta nawerekki Puang Allah Ta'ala, naekiya de'na ripatetto riasengnge sempajang. Nasaba sempajangnge mustahil tauwe tama ri lalenna suruga narekko degaga sempajang napunnai. Narekko engka tau de napatettongngi riasengnge sempajang, taddampengika, degaga angke'ta ri sesena Puang Allah Ta'ala. Narekko engka tau degaga sempajanna, ri linoi de namalebbi, ri sesena Puang Allah Ta'ala de namalebbi, ri sesena malaikae de namalebbi, bahkan ri sesena nabi-nabie de namalebbi. Narekko engka tau de napatettongngi riasengnge sempajang. Apalagi narekko urane de nengka nakkajuma, aga dappa-dappaki. Degaga angke'ta narekko engka urane de nakkajuma. Bu, pasakki. Terakhir yo pasakki yonnie. Engkamma nalakketta de nengka nalao makkajuma. Tali sara tappa mujegeng ko jumai lo makkajuma. Magai? Ri esso ri monri, Bu, ri esso ri monri. Iyaro pakkajumai diperiksa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sininna pakkajumai, iparessa maneng, pakkajumako gaiko, pakkajumako gaiko, iparessa maneng idi orane. Setiap laki-laki yang melaksanakan sholat Jumat, engka ca iwerengngi ko Nabitta. Iyatu, Pak, narekko makkajumaki, tudangi marengkalinga pakkatobba, laicani, cani. Jadi orang meca. Iyaro makkajumai lalenna masigie. Jadi engka maneng monro si ko rewana parkir suali. Mengkalinga pakkatobba, kama pitena tama degaga stempele'na. Apalagi iyaro monroe ko yawana panrane, ya bolana tauwe. Kama pitena tama degaga stempele'na, dappa-dappaki. Yang kita stempele'ta, tegi stempele'ta pengaji, keye. Tegi stempele'ta ini, keye, daftar mana nih? Makanya malaikat semua yang memiliki stempel lo mana sampai bini, sampai anak makkunreng, sampai indong, sampai nih. Tewa mana nih sibawa, kemudian diberikan syafaat oleh Rasulullah. Iyaro engka lakkainna de nalo makkajuma, degaga stempele'na, degaga nalo sappaki, degaga. Iyanaro nai nappai makkedaka, engkamma nalakkain tau, de nengka nalo makkajuma, carterkan ojek nalo makkajuma. Nasaba degaga renrekki ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, narekko de nalo makkajuma lakkain. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, iyanaro rapi rampengekki. Namuni rikalongkomi ukiwiraki, narekko to mapanre tarimai, insya Allah mega wedding nagokengngi. Narekko engka adakku tappasala, melo addampekka nasaba addampeng maraja. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.